Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziyar din óilde cónibar, aziyar tarík óilde 2 tarík, 8 mac, 2025. Aziya aññí onorár muúntu kissú añárár ustat ókkolór, éilla ekthibís báiyain ókkolór, éndilla ciyarmen ókkolór, ar ziín néki koumor hékmotor mazé asé, ar muúntu goríbou hoór, ar kissú murubbi ókkol, añárár ustat ókkol ziyól hánar mazé asé, ar kissú Bangladecór muhájer kempór mazé aáiyoré elekcén goríbollá hoór, ar kissú éilla búthor mazé tíaiyóre aró kissú koumor leédhar bonibollá hoór, itarálla bóliyoré aziya onorár muúntu dil kúliyoré kissú hotá hoiyúm. Agottú foóila cúrur mazé aññí maisthor Rofík hoódde, aññí uggúa éilla komzur uggúa manúic, onorár muúntu kissú hotá loi házir ói bóli, añár fotibecí ókkolóre, añár bondú-bandú ókkolóre, añár éilla riléthif ókkolóre, éilla hoóde tuáñr fuaye, tuáñr fólonaye, hoóde maisthor Dil Muhámmodóttu hoóde thiañ háfol, thiañ háfolla, íbar íkka ká hoó, éndilla hoói-hoóiyoré hodún hotá hoó. Tóile aijjó honékiyáttu incáalla muúntu yó noóibou, 5 thikka ekkán honékiyé diyé dé nái yó nóoloiyó. Boóut ham gorí aiccí, bicí báiyaindé zane, hoçé-hoçé ki-ki ham goijjí, keén-keén goijjí. É Rofík hoóde íbayé 5 thiañ há de edde, honékiyár lussán gorá baade goré dé, éndilla Rofík ibá noói dé yían beggúne zane. Aziya éndilla gúra hálor mazé burá boiyócor sónna loiyóre kissú, foolor sónna loi onoráre kissú riyél hotá, riyél buwáis ókkol di bóli, onorá e ziníccán gorónnan, hoónnan, añálla bóli honókkan lussán nái. Háir, thík asé, añár yíanot nozai, añár hotá óilde, añára zodi ke añárár nóolec loiyóre, añárár úno loiyóre, demak loiyóre, zaré muhábbot lage íbaré noói, zibáye añárár fáida goríbou fán lage íbaré onorá coés gorí faribá. Aziya duróttu manúic uggúa zibáre néki morigiyói dé manúic gañraitó saá dé óile ki durór guáiye gañrai fare náki hañsór guáiye gañrai fare? Añárár honókkan bifot óile, "Hélou sár, omuk zagar mazé eilla óiye," eén hoiyóre hóbor loiyé dé hone, lodde hone? Bidecóttu honódin añár Ruháingga mozolum ókkolé endilla hoctho fara eén hoói hoiyó dé haré asé, añára dé nofailám. Tóile añárár búthor mazé búth dibollá bóliyoré añáráttu endilla manúic lagibou dé, zibáttu néki endilla cáhoc, cótti, koumor doród, fikír asé, zibár fet dhoóñr, zibár matá dhoóñr, zibáttu endilla koumor fikír nái, zibáttu bicí elóm asé, elóm íine fet borowáre, elóm íine has nodibóu. Kiyólla? Íbayé nizor feçor íkka saibóu dé, íba añár elakatú noói, íbar górou añár eçé noói, íbaré aññí lootó nofaiyúm, íbar foribaró eçé noói. Añár dháhottu zibá asé íbaré duiyór hotá aññí hoói faijjúm. Ótolla bóli, íbayé edde uitará beggún miliyóre hondilla óibou de yían gorónor mazé aññí edde onor gunári ki óibou dé? Hás gorí añára kempór mazé zedún néki boro boro háñsti ókkol así, onoráttu bicí buzá foribóu. Iín añáráttu elómdar lagedde noói, añáráttu lagedde añárár koumor hékmot goróiya, añáráre zeilla nehí ripathecen bála ekkán nirafottá báfe gorí fare ebong Bangladecór mazé phís hoódde ziníc yían rakí fare, ze manúice néki añárár házar házar cót cót manúic ókkol ziyólhánar mazé gólai diíl, góli giíl gói, é manúic iín ehón ziyólhánar mazé hozon zar, maçál hozonór, kún hozonór, ehón saitó sailé ei muhútte ze abostár mazé así, añára bicí uggúa hotá éilla hóufor mazé óddo nái, duar melá gorí gúm zai faridde éilla abostát onoráttu buzónor bicí dorhár. Ar ze manúice bottobbo dedde añára beggúnoré ek soké saiyúm, eén hoódde hotá yíanor mazé añárár zibá néki Arkán Ruháingya Salvation Army óite loiré zedún organaizécon asé, iínor mazé zedún báiyain ókkol asé, iíno añárár báiyain, iínoré yó añáráttu bukor mazé luwa foittó, iínor hotá ítara nam nodóre, iín aró ítara thúic-tháic gorí obínoi goré dé, agorgín gom accíl dé, eén hoói kissú hotá hoóiyoré mani ze abostá néki gorér. Zein loibóu eggúa íin loi edde añára loi miliyóre, ziín néki añáráttu mata nofoittó, ítara zodi ki cóubar mazé uitarár hotá nohoilé yó, cóuba parsónali goríyoré zodi ki hoitó óddo. Kiyá, añára socel midhiyar mazé hotá iín hoóidde iín, fólana zagat fólana dosóna mani héinla héinla iíne zanibóu, eén hoóiyoré ítarattú hámaká hoówa foittó. Tóile aziya iín ítara dhairek dilottú lóti zodi ki éilla hotá iín nohoilé, añára ziín néki aijja foijjonto duniyaiye añáráre báfi zar, Mok thererese óddo aijja foijjonto Ruáingga ókkol aái zaitó hoódde añárár báiyaindór dhoore, íinollá onorá nomatilé. Saitó sailé aró ziín néki Ruháingyar bútottu eçé ehón Arkánollá ham goríbollá saádde manúiccín onorár manúice boóut maincé gólaiyaré báiyo dé tuáñra, ítararé gólaiyaré baade tuáñra neilló dé. Mok bagiye zendilla saár éndilla dibollá tuáñra yó ham íba goittó soódde. Mok bagiye ziín néki zedún néki ostoro dóijje dé manúic asé, iín beggún gólaiyaré mani tói baade añáráre doó eén hoói, añára intí dóijjum, tuáñra ínti dóro eén hoóiyoré. Aró saitó sailé éilla eggúa ham goríbollá maincé hotá yían hoitó saár. Tóile yían nobuzibólla bóliyoré aró onoráttu hotá yían hoówa foittó. Aziya ziyólhánar mazé añárár hodún murubbi-cúrubbi hodún, zeilla néki sairó fokkóttu manúic éndilla ki asé, bonti asé, éndilla añárár aám gurufór neta ókkol bonti asé, zeilla néki duniyai hañdedde, ítarallá bóli, onorá ítarallá bóli cúaric gorí saitá bóli, goittá bóli, hodún musólmanollá keén óito? Ótolla hoitó saidde, onorá zará maisthor ókkol, boro boro hásti ókkol asó, onorá buzáiya zaiyóre, itará beggúnoré ek óiyoré, tuáñra bidecót tákiyoré, tuáñra íkkattú ham goró, añára íkkattú ham gorí, zikkáttu zikká gorá foré. Tóile añárálla bóliyoré becá-becí bethár óibou dé, beggún essulluk ónnan. Añára Ruháingya, añára fáith gorídde ítara yó hoó faáthi ói zailói, añára ziín néki ham goríyum hoóidde ítara yó hoó faáthi ói zailói. Tóile añára thana-thani dite dite Mok bagi óite loiyóre fura duniyair koum ókkol nuácibó né. Añáráttu beggún yunáiti óiyoré, estúdhen óite loiyóre, thícar ókkol óite loiyóre, ustat óite loiyóre, éçe ki ki hoó hoóde maáni ki zedún néki fúrare sáf gorí eddó beggún añáráttu ek filetot boói hána hái fara foré, tói faiyum de añára dec.